Nirokni bagwi kaisa private job daily no update toi phaimani, tini ni bo hai hai no nirokni bagwi toboi phai tongo daily update private job. Hinkhe nirok samungni bagwi naitugwi tongkhe o channel bai kwrwngwi tonglaidi, jephru no nirok samung je gothokjakmani nirokni sokphaimani bwkhani mote sokphailaha hinkhe nirok call khaigwi contact khaigwi nirok samungo khlai manai. Hinkhe o channel bai jephru no kwrwngwi tonglaidi, nirokni friends rokno bo share khaigwi ta boklaidi, borok bo samung naitugwi tongwi maya wngwi tongkha hinkhe o channel bai kwrwngwi tongkha hinkhe nirok tabok samung naitukmani je bwkhani mote malaha hinkhe nirok samungo khlai manai. Hinkhe phaidi aswk le yakarwi nainailainai teibo tei twma twma bo update tini nigo ang nirokno rwnai hinwi chongwi tongo hinkhe tabuk naidi, video no soya karwi nailai tongdi. Sub zonal ni kaisa nailainai, boni pore SSC ni kaisa nailainai tini ni update o. Hinkhe phaidi tabok nainailainai salesman chai. একটি প্রতিষ্ঠিত কাপড়ের দোকানের জন্য সেলসম্যান চাই। Mobile number 8837312367. O contact number o contact khaigwi manai nirok kaisa ri dogan go ri phalani bagwi omo hai nigo samung khai manai. Hinkhe nirok interest tongkha hinkhe call khaigwi nailaidi, boro jaga go ma khainai tei salary bwswk rwnai, omo hai rok call khaigwi swngwi naigwi nirok khaigwi manai. Hinkhe phaidi next nailai phiyonai job vacancy. Wanted graduate experience full-time computer operator with sound knowledge in MS Office, well versed in English both writing and communication, handsome salary. Age not exceed 27 years. Instead, interested candidate send their resume by mail. Hinkhe tabuk nirok experience tongwi tongkha full time samung khaigani bagwi computer operator khailai manai tei sound operator, sound bo knowledge tongani nangnai, tabuk MS Office tongani nangnai tei English tei suiyani kok sagani, sagani suiyani bo haini bo tongani nangnai, salary hinkhe borok kwbangni rwnai hinkhe 27 bosorni boyos hinkhe 27 bosorni sai saka hinkhe wngya khanai, boni tola hinkhe chanai bo hai ta. Hinkhe nirok interest tongkha hinkhe borokni mail o nirokni resume send khaidi tei nirok samungo kwrwngwi manai. Hinkhe borokni email hinkhe mmeterprise44@gmail.com. Oro jaga o nirokni mail khaidi, nirokni biodata haikhe send khai rohordi. Tei kaisa next nailai phiyonai. কাজের মহিলা চাই। ছোট পরিবারের ভালো রান্না ও অন্যান্য যাবতীয় কাজের জন্য থেকে খেয়ে কাজের মহিলা চাই। যোগাযোগ 8414860086. Jaga hinkhe Joynagar, Agartala. Hinkhe kaisa poribar sikong rokni go mai mui rok songwi charogani bagwi borokno omo hai samung naitugwi tongkha hinkhe nirok omo hai nigo khai manai, borokni borokno omo hai nigo khaikhe khaigwi manai. Hinkhe phaidi next nailai phiyonai. Driver চাই। বিদ্যালয় ও বাড়িঘরের ডিউটি দৈনিক 10 ঘন্টা করার জন্য ওয়াগনার সিএনজি গাড়ির লাইসেন্স যুক্ত ড্রাইভার চাই। বাইক থাকতে হবে। Mobile number 8731881940 tei kaisa 9233154027, Joynagar, Agartala o wngnai. Hinkhe kaisa school teacher rok phano wngwi mao. Hinkhe teacher rokni gari no ma chaloknai. Hinkhe duty time tongnai 10 ghonta. Gari ni bumung hinkhe Wagoner gari CNG. Tei license tongani nangnai, nirokni oro bike tonglaha hinkhe bo chanai bo hai ta. Hinkhe phaidi next tongma bo hinkhe nainani phiyonai. Tabuk nirok TTAADC ni go sub zonal ni nirok apply khaigwi admit card rok bo download khaigwi nirok karwi paibi khna exam rwnai hi. Hinkhe tabuk khe tei waisa bophro exam wngnai hinkhe naidi. Tentative date of the written exam for sub zonal tei deputy supposed to be held on 9 June 2024 has been rescheduled on 14 July at the concerned venue and time notify. Hinkhe tabuk naidi. 9 tarigo, 9 tarik June 2024 o tongmani exam. Bono tabuk cancel khaijagwi postpone wngwi tabuk 14 tarik July go exam wngsinai boni. Hinkhe tabuk oro sao kwtal khe admit card nokhaya khanai tei o ageni baino cholenai. Question paper rok tabuk borok roi rwnai kwtal kheno ageni hai, ageni to chwng nukliya. Hinkhe tei syllabus rok bo hai kheno same same tongnai. Hinkhe interview rogo bo, interview bo tongnai bo hai ta. Hinkhe tabok je exam cholimani jaga o CC camera rok bo tongnai. Hinkhe friends song, aswk jora twino tinini omo. Hinkhe tei kaisa nirokno sagani hinkhe SSC ni kaisa admit card nokhalaha, nirok download khaigwi namanai je SSC phase 12 omoni admit card nokhalaha. Je nirok apply khaijak hinkhe nirok nagwi manai. Ang video ni description o link bo rwi rwnai, nirokni admit card download khai manai je notice ni bagwi. Hinkhe friends song, nirok video no chajak laha hinkhe like share khaigani ta poklaidi nirokni friends song no bo. Tei omo hai kheno choya karwi nailai tongdi, omo hai khe daily no update mangani bagwi. Hinkhe daily no omo hai kheno ang nirokno chaitogwi tongo rogani video, omo hai khe nirokni samungni bagwi daily no omo hai khe manwi tongnai. Jephuru phano kwrwngwi tonglaidi, aswk jora twino jotono no hambai.